sini tako Sunaranjan Tripura ang tabo bini aro phai sokoi je bini nogro nang nang phunungnai nai di ingkai bo no bo ang sungnai bai punjara lummani bo tamang mani bo nai di himle nini eke sakhami ang mani basirok dukhano এক বছর যা হামো তো যাইছা বৃষ্টি বাড়ি থাকে বাড়ি বাসা মানে ke doctor paktar ukti khaini man khano ডাক্তার বাসা খানা না যা bo bor thangkala doctor খোলাই যাই মনু ke doctor ni ripuro khai tahi sano no দে অপারেশন খাই দিন operation kuno rugi ni bumurok samaya সামনে ke nini rugi khai tabo ongmani bo bahai ki ong bo jaga ong bo sai khana ba আমি খাবো বড়লা বড়া ke tamarugi hinjaka bo dong kai nini rugi kya sakhunu di লাগা nai di bini ya phalago tama hinja sinai singkai bokol rok hinai pile bokol de ongkha tamongkha bo bai onek korai bisa kanani aina bile bisa kanan ongkha bo bai bugi mani nai di kenu samungkai tamarok samung khai tong sakengo ai bagro kata kutiro khale tong japule wakan ro ai mangkhai ba masang sutane khalo ke sini nini khoktoi khana namusoko sini maya gana khagana tipar sarong no nung kisimi se suba sorok de channa muso na tama buke sai khana de operation khai ganani kyama sabu mangkhai ekai ara doctor bo jora ni kisimi se suba sorok na itong ja japil na ke do ke khapani tako aro bo khorong nu nai ji sini tako Sunaranjan Tripura bo wak kata putara kisimisa ব্যবসা khai saitong namani tabo parai ek bosor kana kha bini aphalago bodala nong nung makana ang phunungjak oban bai bo tabo kalai jang nogo nai di ekdom karam mungsoka kutul malia geno ani video ni bisingto ibono bini basak no nugo khai mungo maya nangai khanangai kisa suba su khalai jadi hambai jetala